Майкарскӧй библиотекаын оссис би сьӧрись кыйӧм изделиеэзлӧн выставка, кытӧн позьӧ адззыны быдкодь подвескаэз, браслеттэз и нельки икона. Миян корреспондент Надежда Кривощёкова ветліс видзӧтны бытшӧмторрез. Легенда сьӧрті, эшӧ важся кадӧ финикийскӧй купеццез адззисӧ слиток, кӧда вӧлі изкодь чорыт, шонді вылын светяліс кыдз югыт бипур и вӧлі сӧстӧм кыдз синва. Этасянь шуӧм вӧлі сія бисер. А ӧння кадӧ этӧн некинӧс ни он удивит, эд рукоделиелӧн эм нельки сэтшӧм вид, кӧда шусьӧ бисероплетение. Майкарскӧй библиотекаын вӧлі осьтӧм бисернӧй изделиеэз сьӧрті выставка. 2 года тому назад я предложила вот Клевовой Нине Сергеевне поучить нас, наших женщин, бисероплетению. И вот мы теперь уже второй год каждую пятницу собираемся и учимся. Чему она умеет сама, тому и учит нас. И вот что из этого у нас уже получилось. Рукодельница Нина Сергеевна кӧр петӧм пенсия вылӧ, абу тӧдӧм, кытчӧ воштыны прост кад. Этасянь шогмӧм идея занимайтчыны быдкодь торрезӧн. Ӧтік ны коласісь и лоӧм бисероплетение. Ну, я, конечно, не отказалась, поскольку я человек такой безотказный во всем, и решила вот помочь им. Теперь они превосходят меня. Я вижу, что они превосходят меня во всем, и это очень радует. Стеклярус, хамелеон, мраморнӧй, кытшӧм только абу бисерыс, а медбы керны простӧй изделие, сы вылӧ мунӧ не ӧтік сотня бисенка. Инькаэз да локтӧм отир ыджыт интересӧн видзӧтӧны выставка, небӧны гленитчӧм украшеннёэз. Это очень красивые работы, которые вызывают восхищение. Вот можете посмотреть, вот у меня, например, очень мне нравится такая работа. Я, конечно, вот такую взяла работу. Праздник одзын эта выставкаыс лоис актуальнӧйӧн. Эд эшӧ важся кадсянь инькаэз, нывкаэз да нылочкаэз понда медбур козинӧн вӧлі басӧк ассяма украшеннё. А кӧр эшӧ сія радуйтӧ отирлы син и керӧм ас киэзӧн, нем донажыкыс этасьӧ абу. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.